Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Asmaul Lutfi Marufah, NRP 011184000056. Di sini saya akan membahas tentang proyek saya untuk mata kuliah Fisika Komputasi 1. Saya akan membuat proyek tentang analisis peluruhan radioaktif menggunakan metode Euler dan metode Monte Carlo. Oke, dari selanjutnya yaitu dari pengertian peluruhan radioaktif sendiri. Nah, peluruhan radioaktif itu adalah proses spontan di mana inti atom yang tidak stabil memancarkan partikel atau radiasi elektromagnetik dan berubah menjadi inti atom yang lebih kecil yang mungkin lebih stabil atau mungkin tidak stabil juga. Jadi peluruhan itu nanti tujuannya untuk mencapai kestabilan atom. Nah, aktivitas dari zat radioaktif yang mengandung jumlah besar atom radioaktifnya identik mewakili jumlah peluruhan total per satuan waktu. Nah, maka fungsi dari aktivitas sama dengan jumlah atom radioaktif yang identik itu dapat dirumuskan dengan fungsi antara n terhadap waktu dan lambda, yaitu aktivitas peluruhan sama dengan lambda dikali jumlah atom radioaktif. Nah, bentuk peluruhan radioaktif yang paling sederhana melibatkan inti induk radioaktif P. Nah, di sini dapat kita ketahui pertama untuk dari persamaan 1.1 kemarin 1.1 tadi yang sebelumnya dN per dt. Jadi peluruhan itu disintegrasi yang ini dN per dt sama dengan aktivitas radioaktif P terhadap waktu sama dengan min lambda dari konstanta peluruhan dari inti atom P dikali NT ini tingkat menipisnya jumlah inti induk radioaktif. Nah, di sini maka dapat didefinisikan dN per dt ini adalah min lambda n. Nah, berarti kan ini ada n, ini ada n. Nah, maka kita tukar dengan dt. Jadi dN per n sama dengan min lambda dt. Seperti itu. Nah, persamaan diferensial yang mendasar dalam persamaan sebelumnya untuk NP terhadap T dapat ditulis ulang dalam bentuk integral umum. Nah, dengan mendiferensialkan persamaan tersebut, di mana NP0 adalah kondisi awal yang mewakili jumlah inti radioaktif pada saat T sama dengan 0. Nah, dengan asumsi bahwa lambda konstanta peluruhannya adalah konstan, maka didapat, tadi kan ada dN per N sama dengan min lambda T. Nah, kita integralkan masing-masing sehingga dapat integral NP dari 0 sampai T, ini juga 0 sampai T, maka ada ln NP per NP sama dengan ini kita ln kan, integral ini kita jadikan ln, terus ini juga min lambda T. Nah, dari sini, dari ln ini untuk cari NP dari ln kan, berarti harus ada yang kita eksponensialkan, sehingga misalnya dari NPT per NP0 ini kita eksponensialkan, hasilnya jadi NP per NP0. Lalu ini berarti tinggal eksponensial min lambda T. Maka di sini NP per NPT per NP0, kita pindah NP-nya jadi seperti ini. Maka rumusnya seperti ini. Ini persamaan yang sering kita jumpai. Jadi N sama dengan N0 E pangkat min lambda T. Nah, berdasarkan definisi aktivitas yang diberikan dalam persamaan 1.1 yang awal tadi, aktivitas inti induk P pada waktu T dapat dinyatakan sebagai berikut. Nah, seperti ini. Nah, selanjutnya yaitu dari analisis kita menggunakan metode Euler. Nah, proses perumusan
tadi kan dapat dirumuskan sebagai berikut. Jadi dn per n min lambda ini dn per n sama dengan min lambda dt, maka kita integralkan n0 sampai n batasnya. Ini n0 sama n, dn per dt sama dengan min lambda dt-nya 0 sampai t. Maka didapatkan hasil ini umumnya. Tadi nt sama dengan n0 e min lambda t. Nah, berdasarkan persamaan di atas, maka didapatkan persamaan dn per dt tadi kan ini kita ubah, ini kita pindahkan sehingga ini. Nah, dengan menggunakan metode Euler, maka persamaan dirubah menjadi seperti ini. Jadi dn per dt ini sama dengan nt. Nah, ini kan berarti kan ketika t plus delta t, ketika t lalu ditambah perbedaannya tadi, delta t-nya dikurangi nt per delta t. Nah, ini kan sama dengan seperti ini untuk metode Euler, maka persamaan ini sama dengan min lambda nt dari sini, min lambda nt. Nah, sehingga untuk mencari nt plus delta t, maka delta t kita kalikan, jadi ini, min nt kita pindah ke sini jadi plus, jadi seperti ini. Nah, secara umum persamaan di atas dapat dinyatakan sebagai berikut. Ni plus 1 sama dengan Ni min lambda Ni delta T. Dengan I-nya nanti kita inisiasikan. Seperti itu. Selanjutnya, kita masuk ke inisiasi pada MATLAB-nya. Nah, dari persamaan peluruhannya sebelumnya, terdapat beberapa variabel yang harus diinisiasi. Yang pertama, kita harus tahu T awalnya. Nah, kita misalkan T awalnya 0, lalu waktu maksimum. Jadi, waktu maksimum peluruhan tersebut terjadi. Nah, ini dimisalkan 20. Lalu, jumlah unsur yang ingin jumlah unsur pada waktu T. Nah, jumlah unsur pada setelah waktu T itu kita inisiasikan terlebih dahulu. Yaitu kita inputkan, yaitu di sini saya misalkan 1000. Lalu untuk H adalah H sendiri itu untuk prosesnya. Misalnya Tmax-nya tadi 20, berarti nanti dia kelipatan 0,1 untuk penambahan nilai dari T-nya sendiri. Maka untuk mencari inisiasi M-nya kita dari Tmax dikurangi T di per H. Lalu kita tadi kan ada rumusan lambda. Lambda yaitu dari konstanta peluruhan. Nah, konstanta peluruhan kita misalkan di sini 0,8 kita inisiasikan sebagai L. Lalu jumlah dari unsur yang terjadi peluruhan sama dengan N0. Jadi awalnya yaitu jumlah unsur yang terjadi peluruhan. Lalu untuk turunan dari dn per dt kan tadi sama dengan min lambda n. Ya kan? Maka kita inisiasikan, kita masukkan, kita definisikan dn per dt adalah min lambda kali n. Lalu kita inisiasikan x1 sama dengan t, x1-nya itu sama dengan t-nya kan 0, jadi x1-nya 0. Lalu y1-nya n0, y1-nya kita anggap sebagai, kan x-nya waktu, y-nya kita mau y-nya untuk grafik peluruhan kan y-nya itu adalah jumlah atom. Jumlah atom yang mengalami peluruhan. Maka X-nya kita inisiasikan sebagai T, dan Y1-nya kita inisiasikan sebagai jumlah atom yang mengalami peluruhan. Selanjutnya yaitu dari inisiasi awal, maka untuk inisiasi fungsi Euler-nya, kan untuk fungsi Euler kan bentuknya seperti ini. Fx plus H sama dengan Fx plus H turunan Y aksen. Nah, maka di sini untuk
persamaan yang ini, maka kan tadi N sama dengan yang seperti ini kan, dengan rumus Euler untuk pelurnya kan seperti ini. Nah, maka di sini kita misalkan Y-nya ini tadi, Y aksennya tadi itu dN per dt. Maka kita misalkan 2 dari I sama dengan 2 sampai M, lalu ini N sama dengan N plus H. H adalah yang tetap hanya dikali dN. dN-nya dN per dt dengan inisiasi dN-nya yaitu min lambda kali N. Lalu hanya delta T, hanya kan yang ini untuk Euler. Lalu selanjutnya T sama dengan T plus H, lalu XI sama dengan T, YI sama dengan N. Nah, sehingga untuk menampilkan hasil dari grafik peluruhan tersebut, kita menggunakan inisiasi MATLAB dengan plot X, Y, ini min row, grid on, titelnya peluruhan numerik. Nah, seperti itu. Untuk metode Euler. Kita beralih ke bagian MATLAB-nya. Ya, yang bagian MATLAB. Nah, ini yang metode Euler. Ini misalnya Tmax-nya 20, atom yang meluruh 5 ya. Maka dengan ketelitiannya 0,1, bukan ketelitian, untuk rentangnya 0,1 dengan lambdanya 0,1 kita coba run. Sebentar. Kita coba. Kita coba hasilnya. Jadi ini tetap tadi, seperti tadi, kita inisiasikan dN per dt-nya min lambda kali N. Lalu untuk inisiasinya dari 2, karena pada I sama dengan 1 kan dia dalam kondisi awal. Ya kan? Maka didapat gambarnya masih loading. Nah, seperti ini peluruhannya. Dia karena peluruhan maka semakin bertambahnya waktu, maka jumlah atomnya akan semakin sedikit. Jadi untuk N-nya 5, kita misalkan N-nya 50 dengan waktu maksimal 10 aja, 10. Dan lambda tetap kan, lambdanya kan konstanta. Kita coba, kita run. Nah, seperti ini. Nah, terlihat kan, ini sebenarnya kalau kita perbesar ada titik-titik kecil ini. Nah, tadi kalau yang dari yang 5 sampai 20 kelihatan lebih gelap. Nah, ini tuh lebih renggang kelihatannya. Nah, ternyata ketika N-nya kita coba banyak ya, 1000 dan Tmax-nya 20 aja. Maka hasil dari plotnya akan semakin kecil seperti ini. Selanjutnya, karena dia 20. Nah, selanjutnya kalau misalnya ini 1000. Nah, tapi kan 1000 misal. Akan semakin kecil seperti ini. Dia jika diperbesar mungkin akan, karena ini 1000 ya, mungkin akan semakin terlihat garisnya, karena ini kayak gini jadi seperti ini
seperti melandai. Sebenarnya semakin panjang waktunya itu semakin kecil. Nah, mungkin karena di sini semakin kecil juga, di sini semakin besar, makanya seperti ini. Oke, itu untuk yang nah ini contohnya. Contohnya untuk misalnya N-nya 5, lambdanya 0,1, dan T-maxnya 20. Maka ini contoh dari grafiknya. Selanjutnya, yaitu metode Monte Carlo. Nah, untuk metode Monte Carlo, dia menggunakan integral. Nah, integralnya kan ini. Nah, dari Monte Carlo juga, karena peluhan itu tidak lepas dari waktu paruh, maka dia juga menggunakan rumus dari paruh waktu. Waktu paruh dari unsur tersebut, yaitu len 2 per lambda. Nah, len 2 sendiri hasilnya yaitu 0,693 per lambda. Nah, inisiasi dari MATLAB, jadi dari rumusan tadi kita juga harus menginisiasi awal dulu. Nah, misalnya kita harus tahu lambdanya berapa. Jadi kan lambdanya konstan. Jadi bisa kita inputkan terus n-nya. Kita pengen n-nya berapa. Nah, nanti kita inputkan n awal, jumlah atom yang ingin dipeluruhan awal. Lalu ada waktu paruhnya. Waktu paruhnya tadi len 2 per lambda. Nah, len 2 sendiri 0,693 per lambda. Lalu untuk hasil, karena ini kita memakai Monte Carlo, maka kita menggunakan matriks zeros. Nah, dia pakai 10.000 karena Monte Carlo ini kelebihannya dia untuk dari data ya, maksudnya kayak pengulangan yang sangat-sangat besar di atas 1.000. Di atas 1.000 ini 10.000 misal. Dari matriksnya yaitu untuk hasilnya nanti juga seperti ini. Jadi nanti input sama hasilnya harus sama. Lanjut kita ke waktu maksimumnya, karena ini 10.000 kita bikin 10.000 dikali waktu paruh. Lalu ini inisiasi untuk rentang hanya, untuk rentang T-nya. Jadi hanya sendiri tadi itu lambda per len 2 per lambda dengan T-maxnya segitu. Untuk hasilnya nanti untuk hasilnya nanti dengan rumus tadi N sama dengan E min lambda kali T, solusi analitik dari waktu puruhan kita pakai NTA. Nah, NTA nanti hasilnya tapi dengan rumus N dikali N sama dengan N0 atau N kecil di sini dikali E pangkat min lambda T. Seperti ini. Dan untuk NT1-nya, untuk N awalnya yang tidak diinisiasi, yaitu sama dengan N, atau sama dengan jumlah yang N inputnya tadi, jumlah total atom nuklidanya tadi. Nah, untuk Monte Carlo sendiri, digunakan inisiasi yang melibatkan fungsi random. Nah, di sini kita 2, karena 2 di sini, karena dari 1 kan sudah diinputkan. Jadi kita mulai dari 2, lalu ini sampai 1001. Kenapa? Karena pada saat 1001 pasti sudah selesai. Karena tadi kita untuk matriksnya 10.000 dan kita mulainya dari 1000. Jadi rentangnya harus 1000. Jadi misalnya 1001 ya seperti itu. Nah, kita pakai random, untuk nilai randomnya ran n,1, n-nya kita dari
inputan, lalu untuk menghitungnya length-nya itu random kurang dari sama dengan 0,0001, jadi hanya seperti ini, partisinya seperti ini, lalu n-nya nanti, n min ininya dari partisinya tadi, inisiasi dari Monte Carlo-nya. Nah, jika n-nya kurang dari sama dengan 0, maka syarat dari Monte Carlo, jika n-nya kurang dari sama dengan 0, maka dia sistemnya akan berhenti. Lalu untuk hasilnya NTI sama dengan hasilnya N yang di sini tadi. Seperti itu. Lalu untuk menampilkan grafik peluruhan, maka digunakan fungsi plot sebagai berikut. Nah, ini ada fungsi plotnya. Pakai plot, lalu X labelnya adalah waktu, Y labelnya adalah jumlah atom atau jumlah nuklidanya. Nah, ini contohnya, yaitu untuk misalnya N-nya 1000, lambdanya 0,8, dan Tmax-nya 10.000. Kita pakai 10.000. Nah, di sini Monte Carlo terlihat lebih halus untuk bagian peluruhannya. Nah, di sini bedanya sama Euler. Euler itu ketika habis, ya berarti dia untuk N1000 itu dia benar-benar sampai di titik bawah kan. Nah, kalau untuk Monte Carlo ini dia turunnya lebih kecil. Nah, di sini terlihat dia tidak langsung, kalau tadi kalau Euler langsung begini, tapi kalau ini tuh ada kayak gini-gininya karena mengambil nilai random, titik random yang dipilih. Seperti itu kalau untuk yang Monte Carlo. Nah, mungkin kita bisa lihat dari ini dari pembagian MATLAB saran. Nah, nilai konstanta peluruhan ini lambdanya lalu jumlah nuklidanya, jumlah atomnya 1000, 10.000. Maka nanti untuk hasilnya, nah seperti ini, lebih tadi kalau Euler kan begini, itu lebih kayak ngambang masih belum selesai seperti itu untuk Monte Carlo karena dia bisa pakai integral seperti itu. Untuk yang Monte Carlo misalnya lagi kita pakai 0,8, ininya 5.000. Nah, ini seperti ini, ada seperti ini. Kalau misal 0,8 kita pakai 5, pasti nanti hasilnya tuh gini-gini. Kenapa bisa jadi seperti itu? Karena memang kalau untuk metode Monte Carlo, dia menggunakan nilai random. Jadi pengambilan titiknya tuh random, seperti di sini saja, di sini saja, di sini saja. Jadi yang lainnya tuh langsung datar gitu. Seperti itu untuk yang karena dia menggunakan partisi. Nah, seperti itu kayak tingkatan gitu. Monte Carlo dari sini dapat dilihat jika dalam perbedaan metode ini untuk peluruhan ini lebih efektif ya lebih efektif ya dengan metode Euler karena dia benar-benar dalam dalam apa ya dalam penggambaran grafik peluruhan itu dia lebih halus, maksudnya selalu turun ke bawah. Nah, kalau ini kan ketika jumlah atomnya cuma 5, kalau cetak pelurunya 0,8. Sedangkan dia tuh pengennya NT0-nya tuh 10.000. Karena memang Monte Carlo tuh lebih baik yang dengan jangkauan yang besar, partisi yang besar, dengan sehingga dia itu lebih kurang bagus untuk yang kecil, untuk peluruhannya.
dengan jumlah atom yang sedikit dengan rentang waktu yang sedikit seperti itu. Jadi untuk peluruhan ini seperti itu. Nah, sekian dari saya. Apabila ada kurang lebihnya, saya mohon maaf. Sebesar-besarnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.